Taɣlaɣalt n tẓuri. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli iẓlin s tawessna tamaziɣt, amezgun, ssinima d umarg. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli ɣ ra nsberrek inuẓar, nsawl f tugt n tɣawsiwin lli iẓlin s tawessna d tẓuri tamaziɣt. Taɣlaɣalt n tẓuri, almuqqar lli rad tmiggirm kraygat ass n ljamɛa, zɣ tizi tis 9 n ḍyiḍ, d Lḥsen Buferran ɣ Radio Plus. Fad ad nagg s tugt n tɣawsiwin ɣ ma iẓlin s lmusalsal ad amaynu lli mu kan sul nṭfarnt tiwriwin-ns n usulf. Ḥmad Ntama iga gmas n Lḥajj Belɛid. Ɣikelli ad li kullu nssen lqist n Lḥajj Belɛid, illa dars gmas iga ṭṭaleb. Kiɣ-t-in xedmeɣ d yan umḥḍar-nnes, ad t-igan d Lḥsen Maci, ad t-irḥem Ṛebbi, ɣ tmazirt n Ddar Lbiḍa, iga yan unaẓur lli txeṣṣan s teswisit. S tgira lliɣ immut baba-s, yurri dar ikessa, ɣinna ɣ ilmd lɛewwad, imun ilmad d ṛṛma n Sidi Ḥmed Umusa, ɣakudan immaqqar d yan ssiyid lli as-isselmden rribab. Lmusalsal ad lli dar le titre Aɣbalu, ar isawal f lqissa lḥayat n Lḥajj Belɛid. Skren yat tnatamt inaẓuren n usaru-yad lliɣ ssimɣuren, s yingit-sen ɣ iga Ḥmad Ntama lli tyussan s ujjafrar d umsufeɣ n lmusalsal ad amaynu Mṣṭafa Acawra. Nma ɣa nskr yan lmusalsal ifulkin blimkaniyat lli darnɣ nnan, nma ɣ s jjhd-nnɣ. Lintiqadat labudda mn laṭraf ɣkad ɣkad, mi lintiqad iga ḍaruri ɣ lḥayat, acku ixk ur tntaqd mddn, ur tlaḥḍ, tqumḍ ɣir ɣ la sphère-nk, ɣir ɣ la bulle-nk, tɣart ixf-nk is waḥduk a tssnt les choses. Nfekkr lima la Ḥmad Ntama d lmuxrij Ḥmad Ntama, acku yeɛni ntta nit iwcehṛ bzzaf ɣ darnɣ ɣid. Azul nnun, azul nnunt, istma d aytma, asayes n wass-a, nsit fad ad nn gis nagg s yan tournage lli ittuḥeyyaln ussan ad ammas idɣrn icukak Talat n Yeɛqub, lliɣ gis inṭfar tiɣzi ma itggan ayyur waḍan asulf n twuri n lmusalsal amaynu Aɣbalu n umarg lli rad iẓr ugdud ammas wayyur n uẓum. Asaru-yad imsefliden timseflidin ar isawal f tudert igellin n umẓawan meqqorn, Lḥajj Belɛid, iran s tunigr i tugt umḍan ammas n tudert-ns ɣmkan d ra gis iẓr imẓri tugt n tɣawsiwin ɣ ma iẓlin s uzmz lliɣ idder unaẓur-an ɣmkan d mamnk ad tga tudert n inmtuttan-ns nɣd lmuɛaṣirin-ns akudan. Fad ad nagg s tugt n tɣawsiwin ɣ ma iẓlin s lmusalsal ad amaynu lli mu kan sul nṭfarnt tiwriwin-ns n usulf, lliɣ dran tugt inaẓuren d lmumattilin, nra fad a gis nsfeld i willi nmaggar ammas n udɣar n usulf-ns. Ra nsfeld ɣid i Ḥmad Ntama ajjafrar, ra nsfeld i Busbeɛ Ɛebdullah, Mbark Ddib, Sɛdiya Abaɛqil d Ṣaleḥ Burax. Ḥmad Ntama ɣ lmusalsal n Uɣbalu n umarg, lli isawal f Lḥajj Belɛid. Ḥmad Ntama iga gmas n Lḥajj Belɛid. Ɣikelli ad li kullu nssen lqist n Lḥajj Belɛid, illa dars gmas iga ṭṭaleb. Ɛli, Ɛli ad lli t-yugren, iga yan gmas meqqorn, nttan ad mttlɣ nekki, dɣikelli ntckar, yeɛni, ccarika ad lli nit gant uggas-ns. Fad ad tbayn kra n tɣawsiwin lli s ixṣṣa ad tent iẓr ugdud amaziɣ, ad tent nsn. Ɣikelli bahra ntckar inuẓar, lfennana lli kullu tcarknin ɣ lfilm, kaygat s ism-ns, sawa'an ifrxan, sawa'an tifrxin, sawa'an irgazn, sawa'an ma imeẓẓin wala ma imeqqurn, sawa'an walli ḍḍar illa ddawr meẓẓin wala wad meqqurn, ar asn-ttini tanmmirt-nsn. Ɣikelli bahra ntckar ṭṭaqam ttiqni ḥtta ntni lli nit gan lmejhudat-nsn, fad ad aɣ-adfin yat ṣṣura bahra ifulkin i lmusalsal. Ɣikelli ntckar lmuxrij-nɣ iɛzzan Mṣṭafa Acawur, yan lmuxrij lli dar illa lxaṭr, iga yan المتواضع، acku ḥtta ttawaḍuɛ. Ttawaḍuɛ hati wanna mu s-t-ira Ṛebbi d wanna mu tga rrezq. Imma wanna mu ur tga rrezq ur t-yufi, waxxa ḥtta ira as-t-iṣneɛ, ur a t-iṣneɛ. السلام عليكم ورحمة الله. Rad k-ncekkeṛ, rad k-ntalɣ a Ssi Buferran f lqudum-nnek d izmuẓẓal-nnek lli d-tusit bac ad tḥaḍert ɣ ussan-ad n turnajat. Nekk isem-inu Buṣag Ɛebdellah. Ddawr-inu neɣ d ccexṣiyya lli lɛebɣ nekki ɣ wammas n lmusalsal-ad n Lḥaǧ Belɛid, lli igan yan lmusalsal igan ar isawal f yat ccexṣiyya lli ityawssan, Lḥaǧ Belɛid, ur illi ma t ur issen ɣ lajyal lli iqdimen ula ḥtta ljil-ad ɣilad, hati kulci issen Lḥaǧ Belɛid, ukan kra iga-t yan ira a fell-as issen kra f tudert-nnes. Ɣayan bdu yucka uswingem, fell-as ittyawskar yan lɛamal lli iga musalsal, llant gis tugt n laḥdat, tugt n lmaraḥil lli ɣ izri Lḥaǧ Belɛid. Ukan ddawr-inu nekki iga ddawr n yan ɣ midden lli iɛacren Lḥaǧ Belɛid, ilin ɣ tasuta lli ɣila, ilin ɣ uḍwar-nnes, nekki giɣ yan ɣ ljamaɛa n uḍwar-an, ilin darsen tugt n tmukrisin, giɣ yan ɣ midden lli s tin ikka Lḥaǧ Belɛid ar darsen ikessa, yeɛni ar yad lli darsen ar ikessa baba-s, lliɣ immut baba-s, ur netta ar ikessa, ukan nekki tawrut-inu, ɣikelli s a ttinin ulli-inu, ar tent-ikessa Lḥaǧ Belɛid. Ukan tili tugt n lmumttilin lli iskren ladwar n ljamaɛa. Nekki giɣ yan ɣ ljamaɛa, ḥtta ntni illa darsen yan, acku ɣikelli nsmuqqul ɣ lmusalsalat, ɣaylli gis laḥḍeɣ nekki, ur gis telli lbuṭula lmuṭlaqa, ɣikelli s ttinin, acku ɛla ḥsab ɣikelli ẓriɣ nekki ɣ lḥalaqat, yeɛni yan ar ittkemmal yan zun ssilsila, yeɛni kra iga-t yan ar t-nettafa iga ḥadat f ḥadd dati. Ukan personnage-inu ɣikan iga yan insan igan cwiya nerveux, ɣikelli kullu rubbama ẓran lixwan, iẓra ugdud ladwar lli yad lli ttxdameɣ nekki. Iga yan insan igan nerveux, nekki d lustad-nneɣ meqqurn Ssi Qimrun. Dima nekkni nga ttijah lmuɛakis n ljamaɛa, n midden n uḍwar. Yeɛni dayman nekkni ar nettini ṛṛay-nneɣ, nekkni a iran ay amezwaru, ṛṛay-nneɣ a t-ixeṣṣa s ittyawskar, ur nessen ma igan laɣlabiya ɣ uḍwar, ula ukan dayman nekkni ar as-neskar yat lɛerqala ɣ wammas n imdiwil-nnes, ɣ wammas n tɣawsiwin lli kullu daxil, iɣ riɣ ad nniɣ, lɛamal, llant gis tugt n laḥdat d lmufaja'at lli ra bahra issusem agdud, acku ɣila ma la plupart n midden, tugt n midden ar sflidn asmu ar as-tidu lmuxayyila-nnes, mas nttabaɛ ɣar Lḥaǧ Belɛid ɣ lɛamal kakull. Nttabaɛ ɣar Lḥaǧ Belɛid, mani d-ikka, mani s-ifta, walakin illa Lḥaǧ Belɛid, ilint laḥdat lmurtabiṭa d Lḥaǧ Belɛid. Yeɛni llant lɛailat, ilint, yeɛni iga yan lɛamal igan cayyiq, ukan ar ntmenna an nselkem tabrat-ad s yat lmisdaqiya, nili ɛnd ḥusn ljumhur, ɛnd ḥusn ḍnn ljumhur. Nekkin Mbark Ddib, anaẓur, ar skarɣ ula musaɛid muxrij awwal. Ar nttṣewwar ɣid lmusalsal n tudert n Lḥaǧ Belɛid. Tudert n Lḥaǧ Belɛid, ɣikelli s nenna, tceqqa bahra, ur ta tssen tugt n midden. Meqqar ssen anaẓur Lḥaǧ Belɛid ka anaẓur, d tẓuri lli d-ifel, yeɛni, ɣ tga tɣlaɣalt n tẓuri-nnes kullu lli mu nsflid nekkni, tga yat lmuhimma bahra meqqurn afad ad nekcem, ad nsawel f tudert n Lḥaǧ Belɛid. Hiya nebda tudert n Lḥaǧ Belɛid, yeɛni, zɣ mẓi-nnes, zɣ tlalit-nnes, nsawel imik f baba-s d ɛemmi-s, tudert-nnes, d manik as ikcem, aylliɣ ifta d ṛṛma n Sidi Ḥmad Umusa, nekkni nessen tamazirt n Lḥaǧ Belɛid, lmeɛna, ɣilli ɣ illa ɣ tama n Tznit, tqerreb-as Tẓerwalt, ilin ṛṛma n Sidi Ḥmad Umusa ɣakudan, ntnin ad yuckan afin d Lḥajj Belɛid lliɣ sul imẓẓiy ar ikkat talɛwadt mzyan, issn i talɛwadt, acku ntta s tgira lliɣ immut baba-s yurri-d ar ikssa, ɣinna ɣ ilmd lɛwad, imun ilmmad d rrman Sidi Ḥmad Umusa, ɣakudan immaqqar d yan ssiyid lli as-isslmdn rribab. Ɣinna ɣ d-iffuɣ ilmma Lḥajj Belɛid lli igan anaẓur, lli mɛnaya ɣ ikfan tugt n turarin fulkanin bahra, aylliɣ akk ifettu dar lqyud lli kullu mqqurnin ɣ tizi-ns, yaɛni ɣ lɛahd n listiɛmar lli ɣ darnɣ llan lqyud kullu ɣ Sus, ula ḥtta ɣ Lḥuz ar darsn ifettu Lḥajj Belɛid. Ssalamu ɛlaykum, agdud-nɣ iɛzzan ɣ tmazirt n berra ula tiwgwa-ns. Tlla dad-un yat tnaẓurt lli mu ism Abeɛqil Sseɛdiya, llaqab lfenni Ɛica bihi tarwa-ns. Issefreḥ-iyi bahra ɣass-a ɣ yat tmazirt lli igan tamazirt tarixiya, tg tamazirt n lkaram, tg yat tmazirt lli sul iḥtafḍen f tturat lamaziɣiya, sawa'an ɣ wawal, ɣ tturat, ɣ ttenmiya, ɣ ttaṣarruf, ur tlli kra n tgemmi lli ttuqqan. S lmunasaba n lmusalsal lli ɣid illan, lli igan lmusalsal n Remḍan, in ca Allah, hati ra kwn nilkem, lli igan yat lqiṣṣa n Lḥajj Belɛid, tg tt yan unaẓur lli kullu izwarn d inuẓar lli mmutnin, ad tn irḥem Ṛebbi. Acku iɣ d nucka nsawel f Lḥajj Belɛid, menḍra is sul llan inuẓar lli d is-ikkan, acku nkki lli d iwn ijemɛan, kkiɣ tt-in ɣ lfenn n tarwisa, kkiɣ tt-in xedmeɣ d yan umeḥḍar-ns, a t-igan d Lḥsen Maci, ad t-irḥem Ṛebbi, ɣ tmazirt n Ddar Lbiḍa, ig yan unaẓur lli txeṣṣan s tswisit. Kullu ma ra isjel, nttan ad as-ittamẓen luṭar s tswisit, ad t-irḥem Ṛebbi. Ilin yan lɛadad n inuẓar yaḍnin lli nssen mmuten, ad tn-irḥem Ṛebbi. Walakin lḥemdulillah, Lḥajj Belɛid ifel-d ttarix amaziɣ, ifel-d yan ttarix lli iswan awal amaziɣ, s umarg amaziɣ, s ṭṭariqa lamaziɣiya, s tmelsit n tmaziɣt. Ad nniɣ yan wawal i tarwa n tarwa-ns ad amẓen ɣ ammas uswir n Lḥajj Belɛid, ad tn-iḥfeḍ Ṛebbi. D Lḥajj Belɛid, han iga ttarix bahra meqqurn. Awwel fennan amaziɣi lli maggarn d Muḥemmed Ɛebdelwahab ɣ Miṣr. Ar tmennaɣ lfilm-ad-ns a yekf yan ubuɣlu. Ṣaleḥ Burax, iga mumtil masraḥ, mumtil, muxrij masraḥi. Ddur-inu ɣ ammas n lmusalsal n Uɣbalu, iga yan ɣ wadjar n lɛaila n Lḥajj Belɛid, acku ɣilad lmerḥala lli ɣ lliɣ nekki, lliɣ Lḥajj Belɛid imẓẓiy sul. Ur ta yallah ar iqra, yallah imeqqur ci cwiya dik ssaɛt maya. Lmuhim, illa ɣ yat lmerḥala n temẓi. Bimɛna nekki giɣ yan ɣ lɛaila-ns, lɛaila-ns lli llan ɣ ammas wanu n ɛeddu. Lmusalsal gis yan lɛadad, iɣ rad ak nniɣ iga, iẓḍar iɣ ra nini, iga musalsal, iga lɛamal, iga ɛamal daxm. Lianna ḥtta limkaniyat lli dars llan ɣilad hati, neɣ limkaniyat lli llan ɣilad lli ḥṣln ɣ ammas lajwa n turnaj ɛla mustawa lintaj u ɛla mustawa ṭṭaqam lli llan, illa yan ṭṭaqam tiqni meqqurn, iga muḥtarif, ɛla rasihim gmatnɣ Mustafa Cawur, iga yan ɣ lmuxrijin lli ṣaraḥatan gan muxrijin meqqurnin ɣ ammas n ssaḥa n tẓuri, ɣ ammas n ddrama lmeɣribiya, nnaṭiqa bilaxaṣ lamaziɣiya, lianna ḥtta ar iskar ḥtta taɛrabt. Lmusalsal dars kra n timat, bimɛna dars yan ssiyafa, masala iga lmusalsal lli ra icerref tamazirt, ḥtta ɣ tmizar n berra, lianna iɣ t-ẓran midden, illa gis beɛda ttarix, ɣikelli s nnant, lianna ar isawal f Lḥajj Belɛid. Lḥajj Belɛid iga yat ccexṣiya lli igan merjiɛ, ur tgi ɣir ccexṣiya tarixiya, iga yat lḥaja lli igan, lli s ixṣṣa ad tyuɣri ɣ ammas lmadaris, ɣ ammas lkulliyat, ɣ wammas n ttaɛlim lmɣribi. Taɣawsa lli bahra ifulkin huwa les décors, le repérage lli iskr lmuxrij, iskr lmuxrij yan repérage lli taqriban swat-nit d lminṭaqa n Ida Uɛqil, lianna ɣinna mu intami lmrḥum Lḥaj Blɛid. Illa ɣid hatid ṣaraḥatan, ɣid ɣ lminṭaqa yad n Ijukak. Bḍḍabṭ ɣid ɣilad lli ɣ nlla, lli ɣ nggwiz ɣi Talat n Yaɛqub. Iga yat lminṭaqa lli igan, ma rad ak nnix, yan studio mqqurn. Iɣ a nttini studio n Warzazat, illa ɣid ma ittinnan, illa ɣid hatid yan studio lli yugurn Warzazat, is ka ixṣṣa lmuxrijin ad d-ackin, ad ẓrin lminṭaqa yad hatid bac ad fkin laɛmal yaḍnin lli ganin tarixiya zund ɣikan ɣ wammas n tmazirt. Azul, ɣ umzwaru ar ttiniɣ tanmmirt i Ssi Lḥsn Buferran, tanmmirt i Radio Plus lli dima igan yan lminbar lli iqerrben i ugdud amaziɣ, lli iqerrben i tawssna tamaziɣt, lli iqerrben i kullu ma iẓlin s tmaziɣt bac ad tt-islkem i umaḍal. Ɣiklli tssnt annahu ar nttṣwwar ɣilad yan lmusalsal, ncallah, lli mu ism s wassaɣ Aɣbalu n Umarg, lmuxrij iga-t Mṣṭafa Cawur. Nekki ka Lḥsn Jaggar skrɣ gis ddawr n lmqddm. Lmusalsal ar isawal f yat lusṭura, rraḥil Lḥaj Blɛid, lli ncallah rad t-ktacfn middn, yaɛni mn lbidaya nns lliɣ imẓẓiy, lliɣ imqqur. Yaɛni tskr lkuttab n ssinaryu yan lmjhud bac ad sffɣn lusṭura yad, liannahu iga yat lusṭura lli istaḥqqan bac a stt-id-nfl i lajyal. Ɣiklli llan iwaliwn nns ɣ lmusiqa, walakin ixṣṣa ḥtta ssilsila zund ɣikad ad tili, zund kullu ɣiklli skrn i tugt n lusṭurat lli llanin swa ɣ dar Sus, ula ɣ dar Rrif, ula ḥtta ɣ dar nnaṭiqin bddarija. Xdmɣ ɣ lfilm ad ka ḥtta ɣ ljanib ttiqni ka régisseur. Lḥamdulillah, lajwa ar zraynt bixir u ɛla xir. Ḥaliyan ɣilad nkka ccher ammas lmusalsal, ṭṭaqam ttiqni gan ṭṭaqam lli ifulkin, lli dar illa ḥess lms'uliya. Lmumttilin hati ra tn kullu tẓrim, gan lmumttilin akfa lli iẓḍarnin ad kfin yat liḍafa i ssilsila yad, liannahu ur tgi silsila ɛadiya, liannahu tga yat lḥajt bahra mqqurn, iga musalsal tarixi lli ncallah ra gis tmttɛn middn bzzaf bzzaf. Ddawr inu ka lmqddm, ɣiklli tssnm annahu ɣ uzmz an, yaɛni lmqddm ar itgga yan bnadm lli dar, yaɛni awal nns ur a iṭṭar s wakal, yaɛni yan lpersonaj lli rad ẓrin middn Lḥsn Jaggar s yat ṭṭariqa yaḍnin, nḥawel ad njssd lmqddm uzmz an. Lliɣ nnaẓ i turnaj n lmusalsal ad, yat tɣawsa lli igan gis tanatamt, iwzn imzdaɣ n Talat n Yaɛqub, skrn yat tnatamt i inaẓurn n usaru yad lliɣ ssimɣurn, sin gitsn ɣ iga Ḥmad n Tama lli ityussan s Ujjafrar, d umssufɣ n lmusalsal ad amaynu Mṣṭafa Acawur. Ḥmad n Tama Ajjafrar yan ɣ willi ssimɣurn. Ɣassad ar nttṣwwar. Yaɛni ar nttṣwwar lmusalsal ɣiklli kullu nttṣwwar laflam lli kullu zrinin, walakin tffɣ-aɣ-d yat lmufaja'a ɣ tẓẓumt uḍwar a, dar yat ljamɛiya, jamɛiyat majlis dar ccabab Talat n Yaɛqub. Ljamɛiya ya tskr-aɣ yat ttekrim, tskr-iyi yat ttekrim nekki d Mṣṭafa Acawur, lmuxrij nnɣ. Tskr-aɣ yat ttekrim, yaɛni, ma rad awn iniɣ, ttekrim ad tga yat lmufaja'a i lfnnana kullutn, ula ṭṭaqam ttiqnit kullut, acku bac ad tṣwwart yan lfilm, ur ta akk a t-tkmmlt, skrn-ak ttekrim, ur ta akk a t-tkmmlt, ur ta akk a gis frrjn, skrn-ak yat ttekrim, sul yat ttekrim mamnk a tga, yaɛni, yan lḥafl, yan lmusm, yan lmuggar, yan lfrḥ bahra mqqurn, yaɛni, mnck gis llan tbark llah n bnadm, kaygat yan d mani ɣ d uckan, uckan d iduran, uckan d tqbilin, ncrk disn i luḥwac, yaɛni, frḥn mddn, ifrḥ ṭṭaqam ttiqni, Ifrḥn lmumttilin, ackin d middn ɣ Ugadir, ackin d lfnnana zɣ Ugadir bac ad ḥaḍrn i walmuggar ad, ar asn ttiniɣ tanmmirt nsn, tanmmirt nsn, ɣiklli bahra, bahra ntckar imaziɣn ɛzzanin lli bdda igan afus ɣ ufus, lli bdda iḥubban ttaqafa ns, lli bdda iḥubban awal nnɣ. Tanmmirt imaziɣn ɛzzanin. Mṣṭafa Acawr, amssufɣ n usaru lli issimɣurn imzdaɣ n Talat n Yeɛqub. Ṣaraḥa, ma kra lḥaja, yat lḥaja i bahra ifulkin. Xli s as nniɣ lqaɛa, nekkin ma is bahra isfrḥn, ttkrim iga win mddn ɣ lqlb bsaṭ, iga win mddn bsiṭnin, ur igi lbahraja lmihrajanat, ur igi, iga mddn bsiṭnin, ɣrani, nnani ḍaruri nra k nkrm, as k nḥtafl. Ur imkn ad la iḍur Rbbi ɣ ddeɛwa, acku ɣaylli gis nẓra, lwqt, tugt n lwqt lli nkka ɣid nttṣwwar, stahln ad njawb ddeɛwa nsn, sfrḥn aɣ bzzaf, ar tn nckar daɣ une fois, à travers atir lidaɛa, ar tn nsnimmir, ar asn ntini cukran jazilan. Dɣ mnid nns tafugla n ussimɣur, idra gis umsṭṣa aɛrrim lli ityawssan s Bihi, isawel aɣ ɣef spectacle lli iskr. Azul i lmustamiɛin n Radio Plus, ar awn ttiniḥ azul fllatun, timsiwin nnun tin lhna d lxir. Illa didun gmatun Bihi, comédien yallah ibda lmicwar nns. Lḥamdulillah, uckiḥ d ɣid s yat tsnflult n Tlat n Yeɛqub, ɣ tkrim n lustad Aḥmad Ntama, d lustad nnḥ mqqurn Mṣṭafa Acawur. Lḥamdulillah, zriɣ yat faqra kumidiya lli itjawb dis ljumhur, itjawb dis lasaṭir n ssinima lamaziɣiya, lḥamdulillah. Izri lxir bixir u ɛla xir, atmnna ad iliɣ ḥusn ḍḍn n middn n tmazirt ula lfnnana lasatida. Muḥemmed Ayt Lqaḍi, yan ɣ imzdaɣn lli yuḍan ammas n Ugadir, fad ad iḥaḍr i ussimɣur inaẓurn ad, d ad ikk dar tournage ad, rad as nsfld. Muḥemmed Ayt Lqaḍi, ɣass ad a sidi nskr yan uɣaras, ncallah, x Ugadir, Talat n Yeɛqub, Ijukak, ad nḥaḍr yat lfucṭa ɣid bahra iɛzzan, lli s nsmrḥba s Ḥmed Ntama, d lfnnana kulci lmuxrijin, ar ntckar s lfucṭa id nns lli zrinin, tssfrḥ aɣ bzzaf, bzzaf. Ḥtta mddn ɣid nufa-tn s nniḍam nns, Allah ibark, Allah ibark. Ikki bɛda mayad issusmi, ar gis tḥaḍar, ddawra ttaniya ad gis ḥaḍrḥ. Yaɛni mayad, tbark Allah, skn gis at tkrim i Ḥmed Ntama, skn gis i Mṣṭafa muxrij, tbark Allah nnsn, ayyuz nnsn. Ar asn ttini tanmmirt bahra, irɣan, irɣan, ɣikad ad tga tirrugza tamaziɣt. Lli s itbdad bnadm ɣ tmazirt nns, ar sis ittsfraḥ, ar sis ittawi rrja. Jamiɛ zund lmasala dinna xlant, ar aɣ ssfrḥnt bzzaf, bzzaf. Ttani kra gis nṭṭafar lxwaṭir nnḥ. Mani gas ak ibayn lmusalsal zund lmawḍuɛ bac tskr daɣ lmusalsal? Ikki bɛda ibayn 100% injaḥ. 100% tbark Allah nnsn, ayyuz nnsn. Ikki awwal marra, yaɛni, iftixar ad ẓraḥ zund mayad iɛjb-i. Yaɛni, ḥtta mddn ɣid tawaḍuɛ, tbark Allah nnsn. Ifulki maya, ar asn ttini ayyuz, ayyuz. Tanmmirt nnsn bahra irɣan, ar aɣ ssfrḥn maya. Ḥtta nkni ar d ntmnna, ar ntmnna s Ḥmed Ntama, ḥtta nkni ar d nḥ, ncallah, lmanṭaqa Isndan, jamaɛat Aṣads. Aḍwar nḥ iga-t Imzurk, ra gis nttlni, ncallah, ya ddawr da ntni f Ujakan d Rruḥal, d aylli ttɛicn lmanṭaqa n tmazirt. Ar as nttawi rrja, ncallah, ay ismsu n ljumhur kulci, ar asn ttini tanmmirt nnsn, ad asn ikmml Rbbi bixir u ɛla xir. Lmehdi Baraka, aslway n tmsmunt n usqqim n taddart n Tɛurma, isawel f mas ad tawsn isarutn lli ityawskarn ɣ darsn, slawan akk lli ɣinyad illa usulf n tugt isarutn. المهدي بركة، رئيس جمعية دار الشباب تالات ن يعقوب. أولا، أركن بهرا سنيمير حتى كني كصحافة اللي دينغ إحاضرن غ ومنوكار اد، اللي كان يا منوكار بهرا مقورن اللي كبرن نصر نكبروا نكني الفنان نخ إمازيغن اللي إمغناسن نخ واللي تناضلين في القضية الأمازيغية. بالنسبة لتصوير الأفلام غ المنطقة نخ، راه يتشكل الإشعاع اقتصادي أولا، أساس نحس حسا، يعني الحركة الاقتصادية ولا التجارة غ تمازيرت بدا تحسن. بدا نخ معدل البطالة يعلى بزاف. أر تشكين على الأقل أر تكن يان 3 mois تقريبا. أر ديسن تحركن الدراري. يعني البطالة واخا temporairement بعدا، هاتي ار ت نتحارب يان 3 شهور. منذ أول فيلم تقريبا يكا علام الخيل، ار تبدا المنطقة اد ار تشهر، ار تكا الوجهة ن التصوير. فنكني غيكاد مثلا أول حاجة نتيدو غير س المدينة، كرا ن ينان تالت ن يعقوب، ور سين خرا، ار سين غير اللي غيتمثل الفيلم الفلاني، غير اللي غيتمثل حديدان، غير اللي غيتمثل الحاج بلعيد. يعني هذا في حد ذاته قيمة مضافة للمنطقة. وحتى سياحيا اير تروج المنطقة، أي واحد ار يزر المناظر ن تكم، يعني د يدوران دارنخ غ المغرب كله، اير تشكي يكتشف المنطقة يعني. نزر يفاد اد نسفلد ي حسن أزكاي، أمسكار غ الشركة اللي يسولفن أسارو ياد، راد اغ فلاس يساول. المسلسل هذا اللي دار له titre أغبالو، ار يساوال ف القصة الحياة الحاج بلعيد، منذ الولادة نس ار الليغ يمقور، يقرا، يدز الباشوات. المسلسل يكا قصة سيناريو وحوار إبراهيم بوبكدي. إبراهيم بوبكدي اللي يتوسان دار المغاربة كافة. سيلية الخليل الكتابة، حتى نتات تارا السيناريو هذا، مكونة من عبد المجيد المهدوبي، الحسن أوخميش. المهم الخير إن شاء الله را يزري بحول الله، مساكن القناة الأمازيغية. رمضان المقبل إن شاء الله نتمنى باش يكا المسلسل ناجح، المسلسل باش أينال الإعجاب الأمازيغ كافة والمغاربة كافة إن شاء الله. غ ما يصلين س المسلسل اد اللي نكرن يان غ يمقران ن تورارت تمازيغت يكلين الحاج بلعيد اللي يفان توكت فاد اد تساولت ف يان غ زود يمقران اد يسغاوسا س توكت ن تزمار د را يشقو فاد اد نتكر تالست نس أماس ن كرا ن توري ن وسولف. المخرج مصطفى أشاور يساول اغ ف تغاوسيوين اد د تزمار اللي نكان فاد اد حيلن تاوري ياد. المسلسل ار يتعالج غير la partie اللي هي مقورة، المحور الرئيسي تكات القصة الرئيس الحاج بلعيد، يعني ملي غ د يلول أيليغ يموت. Mais نحاول أنه من خلال الحكايات الثانوية والفرعية، أنه نبين un petit peu مانيك مدن س تياد عيشن غ الوقت ان، العادات نسن، المشاكل نسن، الحياة اليومية نسن، ماد لسان، ماد جتان، المشاكل لي سن دارسن يكان، أشكو خلي س تينين الفنان ابن بيئته، donc ضروري اد نسبي البيئة ن الحاج بلعيد باش مدن اد فهمن un petit peu مانيك اياد اللي حتى نتا مانيك اس يعيش، مانيك تمارا اللي يوت، أشكو ور كايش كي يكا الفنان مقورن، يكا يان أنازور مقورن. تفائلت بأنه راه يكا عمل. الإنسان يخص بدا يتفائل. ضروري، ضروري، ضروري الانتقاد. الانتقاد يكا يان الدافع تصلحت. أشكو نكني نسكر المجهود نخ، لا كتقنيين، لا كمخرج، لا كطاقم فني، لا هذا. ورا داك الني غ را نلكم مرحلة الكمال، أشكو الكمال دار الله سبحانه وتعالى وحده. لما غنسكر يان المسلسل يفولكين بالإمكانيات اللي دارنغ نان، لما غ الجهد نخ. الانتقادات لابد من الأطراف، خكاد، خكاد، mais الانتقاد يكا ضروري غ الحياة، أشكو يخ ك ور تنتقد مدن ورا تلاحظ، تقوم غير غ la sphère، غير غ la bulle نك، تغارت يخف نك وحدك كتسنيت les choses، mais الانتقادات، نكين غير المسألة كد بهرا ور تحملخ الانتقادات اللي غير مجرد انتقاد، يعني ما مبنيش على واحد الأسس. إما باش تنتقد العمل، لان كيس les failles ولا لان كيس الأخطاء ولا لان كيس هذا، هذيك ضرورية باش حتى نكني نصلح العمل، لأنه كتكون نظرة خارجية للعمل. نكني نتقوقع غير هذا العمل كفنيين، كتقنيين، كمخرج، نتقوقع العمل ار ت نسكر. ربما مدن ياضنين را ت يزر س الطريقة ياضن، أولا غادي تكون حويجات أخرين اللي يزرا، مرحبا بها، ما كاين حتى شي إشكال. Imezdaɣ n Talat n Yeɛqub munn kullu tugt n inaẓuren lli nmaggar ammas n tournage-ad, mas gan imezdaɣ lli srden isberrken d ula ḥetta willi yasn iḥeyyin kra s tɣawsan fad ad tmurs twuri-ad. Illa kzax issusmen bahra, nucka s lmenṭaqa yad naf zgis tugt n lmusaɛadat, llant lmusaɛadat ɣ dar midden, tella ttcjiɛ, tella, fa lmubdiɛ ur a isḥessu s ugayyu-ns is iga ɣarib. Lḥemdulillah, hati ɣwad igan yan ccaraf meqqurn, ar k-ittajji bac ad gik yili lḥamas, bac ad tectaɣalt, bac ad gik yili ṭṭumuḥ, daiman ad tfkt kra n tɣawsa ifulkin. Fa ar, men ḍimn ɣaylli ẓriɣ nekki ɣ ammas n n lmnṭaqa yad ɣilad, middn ar fllaɣ ttṭraḥn mnck n lasila, nk awddi nkni nra a ntɛawn d middn, ur a darnɣ ttackan bzzaf ccarikat bac ad ntjnt ɣ lmnṭaqa yad, tga lmnṭaqa نائية cwiya, tga mɛzula cwiya, ورغم ذلك ntni tlla, nufa d ccabab tlla daɣ darsn yat rru'ya yaḍnin ad qddmn jmiɛ lmusaɛadat i lmuntijin d lmuxrijin d lfnnana lli d ittackan ittxdamn ɣid mn ajl bac ad rqqan s lmustawa n tmazirt, bac ad tsahm ṣṣinaɛa ssinimaiya ɣ rruqi n lmnṭaqa yad. Ukan lḥamdulillah lumur ḥaliyan kulci ar izzigz bixir u ɛla xir. Illa yan iḥtiram ɣ gr middn, ar izzigz lɛamal ɣiklli s ixṣṣa. Fa tiɣawsiwin zɛma kinan lli ḥadd lan han kullu ar ssfraḥnt. Ukan kra iga t yan lhmm-ns, wa huwa bac lɛamal ad lli igan tarixi ur irxi bac ad tsawlt f yat ccxṣiya ɣiklli s ak nnix, ssnt lajyal, issnt baba jeddi, issnt baba, ssnɣ-t nkki, hati ra ssn tarwa-nu, yaɛni ljil itabaɛ ljil, itabaɛ ljil, waxxa immut Lḥajj Belɛid, walakin iddr ukan sul ɣ ulawn n mddn, iddr ukan sul ɣ lɛuqul-nsn, iwaliwn-ns ar ukan sul ttdawaln, ukan ccxṣiya n Lḥajj Belɛid tstaḥqqa uggar fell-as ittawskar lɛamal bahra mqqurn. Ar ttckarɣ ljemɛiyya, majlis n dar ccabab n Talat n Yeɛqub, lli gan yan ccabab lli yusin lmecɛel, yasi awal amaziɣ, ira ad d-isbayen tamazirt-nsn. Lianna tamazirt-ad hati tga ttarix. Llant gis latar ttarixiya n 1912. Ar tn bahra ttckarɣ, ar ttckarɣ jmiɛ ljemɛiyat, acku ljemɛiyat han ntntin gant junud lxafa. كيحيى العدد المناطق فعلا، ولكن غيد tlla gis tamɣribit laṣila, ɣiklli ad lli tga, illa yan tirḥab s middn, illa yan lḥubb n middn, a tin tsiyafat iɣ ak iɣran, ɣ ddiɣ ka did-k ibidd ɣayan, did-k ittbdad s nnit n liman n suli, gi zɛma is ak itnafaq ula kra n middn ɣid ad tfrḥn, ubrrani ad tfrḥn, lmusaɛadat, ma, ya salam, ya salam, lxir ad hati ṣaraḥatan ar issfraḥ, ar issfraḥ. Kkrn aɣ yan listiqbal bahra ifulkin, middn ad ar aɣ mmaln mas darsn ɛzzan inaẓurn, itɛzzu darsn ula, yaɛni, tẓuri kullu tamaziɣt. S mrḥba nsrn ɣ tgumma-nsn ula ɣ tmazirt-nsn, frḥn srn, ar tn bahra nsnimmir ula nkkin riɣ ad asn aznɣ yat tugga, ar asn ttiniɣ a wddi, han tamazirt-nnun, tamazirt ifulkin, ilin gis middn ifulkin, ar tn bahra nsnimmir ɣ wul-nnɣ. Ɛlac lliɣ nxtar lminṭaqa n Talat Yeɛqub d Ijukak, c'est que tlla sul gis l'authenticité n lmabani d lxirat, tlla sul gis tigumma lli qdmnin et tout ça, rubbama ɣ darnɣ ɣ nnawaḥi n Sus ar ttnḍaḍarn cwiya bcwiya. Donc nskr yan lɛamal mqqurn ɛla asas, nskr yan préparation mqqurn ɛla asas annahu lɛamal fiɛlan ad nḍi kra lḥajt ifulkin s lqima n lfnnan ad lli igan rrais Lḥajj Belɛid. السلام عليكم. عبد الحق أغندا، مدير مصالح جماعة تالة ن يعقوب. فالمبادرة tga yat lmubadara lli bahra iɛdln, ttṣwir lfilm, ssira n Lḥajj Belɛid ɣ lmnṭaqa n Talat n Yeɛqub. Lmnṭaqa n Talat n Yeɛqub tga yat lmnṭaqa lli bahra iqdmn, dars yan ttarix mqqurn, فمن شأن، يعني، هاد الإنتاج ديال هاد الفيلم هذا أنه يفك قيمة مضافة إلى المنطقة ويخلق yan rrawaj iqtiṣadi gis, ifk yan lamal i ccabab n lmnṭaqa, bac ta ntni yan wass iɣ ran ad ruḥn ɣ uɣaras n lfnn ad issn ma gis illan. Acku laxbar-nsen ggutna. Imma Lḥaǧ Ḥmad, uḍaẓur iga lmɛellem. Ṛebban tafunast, ikfa-s leḥcic igabel. Ɣila xturu hanna kfa yisran ad igutna. Lqayed ajerras, ɛla sslamat ɣ imawen midden. Yusi ujerrar lhemm ɣar uḥdut igabel-tna. Ig lɛafit ɣ ufus, ig lbarud ɣ uẓelmaḍ-nsa. Ilabs-as lɛaql ur imil yakk iḥergen-ten. Iffus wala craqqa, iḍufar yakk ayadan-ns. Ur izzi tsekwar teflus, lehna tettazzalna. Ar aqran lɛilm iga iḥubbu ula i bab-ns. Tili nhar yelli di ṣṣḥa Ṛebbi d nnbi-nneɣ. Yani nhar lemra kwan iflis ɛtab-nneɣ. Si Ɛebdullah iga deg yamar meqqar meẓẓin. Lfiɛl-nsen qquren, ṣṣber-nsen derken. A Ccix Musa ben Ṭayfur, idrek lfiɛl-nnek. Nekka iwalan imi ufran ḍuẓ n yigen. Iɣur-ten telken tmeẓla yuṣṣ uḥerrigen. Illi tella tassast d lhul gar lqabayla. Kra mu iga asmun, ur sul iksuḍ ijjijden. La lkelma wala lqul ar yakka yadan. Lqayed Ḥasan ad tnajjat iḥma Ṛebbi. Lɛarf imeggura d llura-s n Sidi Fla. Lɛarf imeggura d llura-s n Sidi Fla. Ɣ umuddu-yad lli nḥiyyi lɣaṣṣa, nssitm fad a neg willi knin ẓẓaẓnin i twuriwin n usulf n lmusalsal amaynu n wayyur n uẓum, aɣbalu n umarg, talast n Lḥajj Belɛid, fad ad fell-as tissanem yan imik n tɣawsiwin, d uggar n tɣawsiwin, ammas iɣ teẓram asaru s lawan akk lli ɣ rad darun ilin tugt n tannayin, diɣ daɣ izri usaru, ur gis turda ma s ra fell-as nsawl, f ma iẓlin s tallast-ns, ma iẓlin f lintiqadat, ma iẓlin f tugt n tɣawsiwin, lli rad awn ifaw ammas lmusalsal-ad, lli s a nssitim fad a ig ɣmklli gis ira ugdud. Nzri s tɣmrt yaḍnin ɣ usays. Azmumg. شكون؟ نكاد أحمد. لا توام. بورفضايح. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. على السلامة يا بورفضايح. الله يسلمك يا ود أحمد. بخيرين؟ لاباس نشكي ربي. لاباس شوية؟ لاباس يا ود أحمد. مازاك شنو؟ لاباس يا ود أحمد. ما يدي تكيد؟ لاباس نشكي ربي، غار موسغ د هلي وشكيغ د تاكمات تري غادي تعاون تلا داري تمغرا صباح. صباح؟ إيه، صباح إن شاء الله. هذا هو يجي. صباح راه بديت تروح تسليت أحمد، روح يتعاون تا نفسي تيكمي. وكل ما قريت نكي ديك غدوت شنا ريتنا أحمد ما خوريتي تنيت. أوا، هاتي تقول هذا اللي سولف لا الوقت. حور مالك أحمد، بالك يتعاون تا نفسي تيكمي. أم غدا تقيد. يلا، بالك، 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 هاتي تزرب الوقت. يلا يا سيدي، بسم الله. يلا، بسم الله. بسم الله. سرح، سرح، هلو ضرنك، هلو ضرنك. يلا، هاتي كم أحمد. بسم الله. بسم الله، كشم. ما را نسكر؟ أنفسي شوماشا. مانيك شوماش؟ أنكساس أموشا دوا، أنفساس سقيفة. أيوا. إيه، ود أحمد، غير كان راه نسكر. سوات الرجليت بعد ما كان غير تكيستي شوماش. إيه، أحمد، باش كل نصوبتك، ما كل نفسي. ما راه داغ نخسر يسقفاني تحيدتي شوماش. ما خورات نبيد نغار نتني. لا حول ولا قوة إلا بالله، صوم معذور. أو إما كنا راه نوفلا هاتي ترزاكي شات مسؤول أحمد. أيوا. نفسي كل ساكنة راه باش عاكنا راه نغرا تيلي تسليت. هي دا سليد راه ديداش كي صباح. إيه. أن السين كنا كنا غصة. إيه يا أحمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنا أبو الفضايح ورت الرجلي. واخا ما ديزنا عاد الأحمد غي. أو هاتي موكيد يوخد وايت ماني غراد، ماني غراد عاد. صوب المفلس الموضع، الطواجن الموضع، الهوامل الموضع، المقارج غد طبالي طبري غايلي خشور تاع درلوق. أفن روغ دا غراد تنفنا أحمد ياك؟ وهو رديوش كي غي. ماني غدي يشكا. أوهو، أنا صغي. غي؟ ها البلاصة فرنو. أيوا. ها حشوش الطواجن. هاكاك. نكي غلبي زينو نيغي. واخا، إما سرقة، أنا غزا فغيوساني غدوهو. هي راه تيلي الهدرت. إيه؟ راه تيلي الهدرت. راه تيلي الهدرت، إيه، راه تيلي الهدرت. ياك. إياه. واو، تخطرتي لما بو الفضيحة تشورت. واك، واك، ما جانا. أنو تدوني تزعرض الآخر تاع أحمد. هاي، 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 هاي. إيش ما تشكرت، ما شكر ربي. أيوا. أراجل الزمان ترى المانتين، أنا كسي زرنا بعد تنسوك في الليل، أنا شوف، أراجل الزمان استنى أخي. أراجل الزمان سخي. أمز، أمز. يلا، طلق. زيد. زيد. أوت، أرى البلا، أرى البلا. هن البلا. عمر شي، عمر. زيد. أهيا. أيوا. إسغي دامان بعدا. أمان؟ ولغيت تيم قتاتا كما تحية. يلا، طلق، طلق، رزم دي تغيول، رزم دي تغيول، يلا. يلا، ود أحمد. زيد. الشتا. إيدي سي شبعة غان. را، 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 را. أتكتر راوت الحرام. زيد. وكون على بال دغا ما كوريوت. زيد، زيد. صار، صار، هاتين. هاتين، هاتين، هاتين. هاتين. أي، أري كتورو الحرام أشاموش. صار. شدريت الحرام. زيد، عندك حصار. حصار، أمز، أمز. تزري، أول تزري غيلا. حتى تيدريت الحرام. الله يخليك يزدغنا السوق. حيا فودينو، وك، وك، سفرري كله درت الحرام فودينو. ماني خشتوتا؟ تتيغني جوا فودا، تا، تا، تا. أدو يا اللي دري دا غيولي سفوق قورنا. أو كدارينو اللي كيشدرو دارينو، كيشدرو دارينو، أو، أو، أو. تقنت الحرام والحرام غير تسرحتي غطوم زينة إلا غيسفوق قور غايات. ما دري غنكي البهيم الدوري تكان ماني. لا حول ولا قوة إلا بالله. هات، هات، هات تدري تسوق نايت الحسن. هات. وكوكرا ترزي ودار. صافي، ودار الحلو ياخذ الحرام والحرام ورشي. لا حول ولا قوة إلا بالله، كنت غرور ترزاق دور محمد علي. يلا، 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 هاوي تغينا شور تاع درلو. يلا، يلا، شي بس ما كان ما نردو كون. يلا، هاو عمي. ما زات بالي. زيد. اوهو، تبالي وردوش كين تغين. ماني غير راه تصغي. اوهو، عمي. راه المقارش صغي. فيش. راه المقارش صغي، ما كان فيس. هاتي دو عمي. راه المقارش صغي. حي، نقلق المجمري في فلان مقرج هو ماني سيسنا حي نحن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حرقو دارين سوق غادي تفورتا غادي تمغرمة تفورتي سنارات. حمالة دا غي جوي سناراتي كل الزين دي الغوات جنات نور السربح ربي. إما غير شي هاتي تربحت. لا حول ولا قوة إلا بالله. بنادم يسحسنين كاين، أي اللي غدوش كان بدن عاد السولي الطبار. ما خوش ما مورا الطبار. وش كان دياك؟ فيس، فيس. ايوا تسلى داسن. ما هي غادا سكر بو الفضيح. ليه لا ربحش. أمان ور غيد اللين. المعين ور توجد تامية. عمي يلا، يلا. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا يقلت السكرورة. إربا ود عمي زيد، زيد. هانت زورتن، هات، هاتي الورسي سويدي، الله ينعم. بزونا، بزونا. هاتي الحرامي ورس زرت. بزونا. أنا يدنيت حماد يرول سوق ويود يلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. العظيم. الغرض حتى شي. واك، واك، عمي نجايا وفوس تابران تا يا ديش رانا عمي. يغاك النيخ تربيت هلا جايو تنيتيهو. لا حول ولا قوة إلا بالله. هم تنغيلا دوش كان، هم تنكان دا غرس. أو ما يجا غايا تغيلا، يا. هم دوش كان. لا، لا، لا. محمد، محمد، أجننا يا ووال. ومرحبا بكم. محمد، محمد، أجننا يا ووال. مرحبا بك يا فقيه سعيد. محمد. مرحبا بك يا فقير بالعيد. لا، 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 لا. بركة ربي. بركة محمد علي ولا مامون الجور. زايد ربي، زايد ربي. مرحبا بكم. زايد. ومرحبا بك يا مغار. مرحبا بك يا مغار، مرحبا بك. لا، لا، لا. وبرك يا مغار. مرحبا بك يا مغار. مرحبا بك يا يتما. برك يا مغار. فاطمة، مرحبا بك. برك لالا عيشة، برك لالا عيشة. بارك الله فيك يا مغار. سولم، سولم تربي، سولم. بركة، بركة، بركة. ايوا، ايوا، ما نساش. غير ايوا ناس، يلا. امز تاسردونت انا. امز تاسردونت ادورت. امز تاسردونت ادورت. مرحبا بكم. مرحبا، بركة، بركة. السلعة نبي. يلا. راتي ربي الفهم سي. عمي. تكشم تجمع مسلخين. ويلي دارنا مفاش. زايدة تربي، زايدة. اهيا، اهيا. بركة خالتي، أرا، أرا. بركة تربي، زايدة. زايدة، اوكت امز تاسردونت ف ومغار، امز تاسردونت ف ومغار. زايد. أرا، أرا. اودي تومزين. فشات تومزين ي تسردونت ومغار. عمي، عمي. أرا ليما. القياس ن تمزين عمي. زايد، هو دار الشغل. ادو نفرق تمن نمزين البهايم يخصها. إغرات سيزيت غاسا داك، الله يهنيك السلعة نبي. هاتي الفرحة يا. زايد، ما دوايا، إنا احلاس ن تسردونت وصبيحة. سرسنا احلاس، اختي الساعة غير شي البهيم ما تشتى، يلا طلق. اهيا. زايد ربي. القياس، القياس، اكي الصبح ربي نمزين. القياس واليم. هاتي راه غير تسكر نتروفيلا، اكي الصبح ربي احمد. اودي الله يهديك، ما يكان غيلاد القياس. مالك غيلاد القياس. يغولي كي الشغلات وينو هاين كيف. ورسولي كي غاد وين الشي. نكنا يقوب نغي، نكنا يرون العقل نستهناي. واخا. زايد ربي، مون نستا دواريتا، زايد ربي. تابعتينا محمد نايت سعيد. زايد افقير علي. يلا سيدي، يلا. بنزاي، بو الفضيح. نعم. اسراق ربي، اسراق. بسم الله. يلا، ارزم، ارزم اسراق. يلا سيدي، بسم الله، بسم الله. اهيا. امام دنا هيا، اجاوم دنا ركي خشان الله يهديك. اكا واش الصبح ربي احمد اتجمدن، اتجمدن اتشتون غار سوساراي. قاد جاوم دنا الله يهديك، هاتي مقار دلع رح شوما وش كان دنوت ندا غراسي اللي نور الشين ورسوين. اجاو احمد ندن اللي غران غراسي راه كيس نتو الشين ولا سوان. لا هضرت انا بو الفضيح، يلا ها سيدي، مرحبا بكم. ها سيدي، مرحبا بكم. ارزماسن اسراق ابو الفضيح، يلا. يلا. مازاك العواد. ارا لانفاط، ارا. مازاك الرايس. اقولنا رباط غينا. زيد، زيد، زيد. تلقرا لانفاط صغيري. زايد يبوتا كازان. لقمي. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما ديت لانفا أحمد سسكمي. لا لانفا. ما تكاد ما دري دا. لا لانفا. هاي دغا تور فولكين. ما توادي إرزان لانفايا. ها لانفا طغيلا. اسكمي براغ ديلا. هيا نبدع المزاح. إني عبد الرحمن يفوق غادي برا برا. شي باس ما كان يهنا الحال دريت كان. زايدة ربي، يلا. وري غشا تا، وري غشا تا ماماس. الشواتي فقيرين جيتي مغارين ستوانتو. غراتي الرايس مازال عواد. يلا سيدي، يلا. يلا ها الرايس ولا شي العواد واهلي. الله يرحم والديكم. تلقاتي ربي. هاتي ترزات ما زلت غمليدان. بسم الله. لا، لا، ماماس. كشماتي ربي، كشمات. زيد، زيد، زيد. والعواد. يلا. كيهدو ربي العواد، الله يهديك. ولا شي الرايس. تلقات غاكم الصبح. العواد، العواد. العواد، بسم الله. يلا العواد، غري. مازال الرايس اللي. يلا. والرايس تلقات غا صاحبي. يلا سيدي، بسم الله. اهيا، اهيا، والرايس، والرايس، اهيا الرايس هذا. شوفك كي الصبح ربي. الله يجازيك بخير، اهيا. ايوا. ابدا غور نفترى، ارا سراك، الله يرحم والديك، اردا خطاك ويتلو قدامينو. ما ستاكو على قدامني. هاتي شي، هذا غير هلك انت مغرا ومجود نضاضنا. هاتي شي راه داغيك السبب نمغريا. إما شي اللي هلك انت نحمد نايت بالعيد كل ما داكينا نشرا. إلا كي شرا نبوخ زعما غاتكاتي تالونت. شوية. هاتي شوفو. اوهو، هاتو. هضرتينا شوفو. هاتي سهلين حتى الرايس ورتي تجيت. هاتي زعما زله لي نحشم ورنركيني نفال. هاتو تجيت الرايس. تجيت، إما شي تجيت. أرا العوادة، أرا. يلا العواد عندك. يلا، يلا، بسم الله. بيداتي ربي ما نزايب حوشن. يلا. أنا ترى ديدي تلوح تشمي دو شرا قهلور تحيت. ايوا. هيا ديك الزر كيما يزر بكل الفغاء. يخدع كويس داس نغو شرا جاتا. يحكموني. يسرا داخل من. هذا غشتر بشوان قال الهادي إني روح دو سراي. حيلو قدامنا يا غترتك. اهيا متاتا، اهيا متاتا. يسكن انت كايو سيغيد ما يقال. يلا تربى العواوي، دا سراي، دا سراي. يلا سيدي. ارا مازال بيدا تايم حوشن، يلا. واه يا سيدي، ها، ها. Azmumg. Tanfult iggran. Tanfult iggran. Illa didnɣ ammas n unmuqqar-ad Aɛrab Mẓẓin, ra nsqsa Aɛrab Mẓẓin ma igan asrag, ma igan ssabab lli ɣ imaṭl igr n tẓuri mckad. Lustad, ak iṣbeḥ Ṛebbi, rad ak mlɣ ma igan ssabab aylliɣ kkiɣ anect-ad i ssuq, ktɣ umarg. Ar skarɣ, ar ttafaɣ ssuq n taɣila, ixṣṣa-k iɣ ra tjelt, tskrt amarg i laḥbab, tskrt-asn lambum lli ran ɣiklli bdda giɣ tssn yat lweqt. Ar nttafa tarki txṣṣa ya lɛadad n les frais, ɣilad bu studio, ar as-tinit ad tjlɣ, dɣa nekk ad tini yalli nekkni. Ar ntjjal lkaṣit, ar ntxellaṣ ɣila, ar ak-tinin ad tjlt, ad txellṣt. Lliɣ ifta, lliɣ iga lḥal ɣikan, ar skarɣ nekki yat asmu ɣila. Ar ttiniɣ yuf-iyi ssahari ɣika, yuf-iyi, iɣ ftiɣ nekki, ad d-asiɣ f lmatal melyun, juj lmnayen xeṣṣreɣ-t. Ɣammas katin lkaṣit, teffuɣ-d. Ur illi ssuq sul, acku ssuq ma t-inɣan ɣila, nɣan-t lpirat, inɣa-t WhatsApp, inɣa-t ɣika, inɣa-t ɣika, inɣa-t ɣika. Ukan ar nḍalab i Ṛebbi nekkni ad aɣ-isker lḥel, imma medden ad ur tajjufin lḥel lxira. Waxxa kullu sawalen ɣammas katin lmasayil ad umarg. Han lḥel ur ta illi n ṛṛay sul ɣila. Ɛlac ur ta illi? Ur sul illi lḥurriya lli darsn illan, ikka-tt-in ṛṛays ar ittjjal, isk ljadid, itxelṣ. Ɣila ur sul illi ɣikan, ɣila ad ixṣṣa lweqt cqqa, llan ṣṣawayr bzzaf. Medden n ccabab n ɣilad lla ur ssinin Aɛrab Mẓẓin. Bac ad asn tsawlt f ssira ddatiya nk, managu ibda Aɛrab Mẓẓin, mennaw tasfifin ad dars illan ɣ ssuq, ssiɣttu iɛerrimen ad nɣd ccabab ad lli ur ssinin. Awmar ad ak-nniɣ nekki tella dari 26 lambum, ar tjjala 86 aɣ bdiɣ nekki ttjil. Ɣammas k n Ddar Lbiḍa, kkiɣ-tt-in kkiɣ Kaẓa, zriɣ gis 20 ɛam. Men beɛd 95 kcemɣ d Agadir. Jjleɣ gis kra lambumat yaḍnin llan tessn medden, lɛenwan n xtalli jjleɣ Ugadir, iga-t illa kra ɣ ugayyun, kra lberrad d lkisan, ar iɛemmer zzin atay, slaḥ ɣas d yan disk yaḍna ga lɛaql ad ur illin, slaḥ ɣas d yat yaḍna, abu taksi riɣ ad iyi-tawit, riɣ iḥaḥan, slaḥ ɣas d, lmuhim, bzzaf, ixwana aɛrab, nekki d Ṛṛayes Ibrahim Ɣilati, lḥemdulillah, ḥetta netta isker lblaṣt-nnes, Ṛṛayes Ibrahim Asli, acku nekki nekki dis lliɣ lambuma nata ay gguran, ixwana aɛrab, a tiggi meẓẓin. Nekki d Ṛṛayes Ibrahim Asli. Men beɛd ɣila jjleɣ snat yaḍna, tella yat dar ṣṣawt afraw kaṣit, tili yat dar Lyazid ifun. Snat-a ur ta teffuɣent. Lmuhim, mlliɣ ibda ɣad lli sakni ɣila, lWhatsApp dɣa yanna, ur as ul tjjal ɣila. Ar sul tliɣ s lḥel, ma mnik ra ig lḥel, bac ad daɣ nsker ljadid i laḥbab, waxxa nekkni ra nsahem zɣdar-nneɣ nekkni, ad nehdu amarg-an ɣar i laḥbab. Imma ljiht n ssuq wala ljiht lintaj wala ɣayenna, ccarikat ur sul llant, rmint. Ar tlint ḥetta ntenti ɣars lflus ɣila. Ma igan tannayt-nnek nɣd mani gas ad tsuqqult kiyyi lmihrajanat nɣd inmuggarn ɣ Sus? Ar nttafa tugt n medden lli tcaraknin ɣ lmihrajanat, ɣ willi bdda ar ttḍewwarn, fi ḥin llan lfannanin, gan nit lfannanin, ur asn tukfa lfurṣa nɣd ur atn nẓerra, nɣd is ur rin, nɣd mamnik s atn iga lḥal, aylliɣ atn ur nẓerra ɣ lmihrajanat? Maci is atn ur nẓerra, maci is nlaḥ, maci is ur ssen, maci is darsn ur amarg, maci is darsn ur ma ttinin. Ɣila ɣad lmihrajanat ula netta iga udmawn, llan gis wudmawn, yeɛni ṛṛayes lli ran ntni ar t-id ittawin. Acku ɣila inna-s, ad ak-ɣ yan lmeɛna, inna-s afus n kra icca gis kra, nniɣ-ak ɣad illa gis kra. Yeɛni ɣila kulci ar ifettu ɣar f rrecwa. Is a itḥeyyal ṛṛayes Aɛrab Mẓẓin i kra umaynu, kra n wurar, n kra n tesfifin ɣ mad d-yuckan, is illa kra usenfar nɣd kra n lmecruɛ ra gis ilhu Aɛrab Mẓẓin? Waxxa tella tassast-ad nɣd lazma-ad lli f aɣ tsawlt, lli k ur yujjin fad as ul nṭṭfar tawuri. Waxxa ɣiklli s tennit, waxxa tella tassast-ad ɣila lli teẓrit, illa kulci ɣar, lḥemdulillah, tassast ɣar n ljiht n umarg d ssuq d ɣanna, imi lḥemdulillah, llan lbiban yaḍna, lḥemdulillah, ur aɣ ixṣṣa yat, ncekkr Ṛebbi, nḥemd-as-t. Walakin ɣiklli s tennit, ar tujad dari kra n umarg ljdid skrɣ-t, lɛenwan-ns, ad t-nna i ljumhur-nneɣ, nna-t i lmuḥebbin, nehdu-asn-t, iga ar ittbadal lḥelq, ibadel udem fell-aɣ. Ar iḥreg usafu tasa, ifel gis tres, waxxa iga ddaw wawal ma ra t-yajja yimi-m. Yeɛni lmeɛna-yad ɣila tga tin ɣikad nit lli f ak sawalɣ a lustad-nneɣ. Ak iḥfeḍ Ṛebbi. Nra dark awal igguran i lmuḥibbin, man almuqqar ɣ ra k daɣ mmiggirn, man amussu ɣ ra k daɣ mmiggirn, neɣ d is rad asn tqawlt s umaynut, tasfift ad nit as tẓrin ɣ mad yaẓ. Iɣ t inna Ṛebbi, in ca Allah, ur ra yaggug lḥal, tasfift ad ra tili, nekkni ra nsker lmejhudat-nneɣ, nɛawn zɣ iguyya-nneɣ, neg zɣ iguyya-nneɣ, bac ad ntḥi tasfift ad, ad as lla ljumhur-nneɣ, ljumhur-nneɣ, a lustad-nneɣ, ar asn ttini, merḥba bikum ɣ usays-nneɣ, Fejjij ad akn isserbeḥ Ṛebbi, hayya ɣ nlla sul han ur ta nmmut, lḥedd-nneɣ Lmeɣrib a ɣ nlla, acku llan medden la s ittinin iɛic ɣ berra, llan medden la s ittinin iɛic ɣ Ugadir, llan medden la s ittinin iɛic ɣ Ddar Lbiḍa, nekkni han Agadir a ɣ nlla, wanna ɣ iḥtajjan, lḥemdulillah, han nujad nlla ɣ usays, ar kiɣ aɣ yiwi wallaɣ ifkan, iɣ t inna Ṛebbi. Acku lhawa nttat a ɣ nɛic, zɣ ass lliɣ dari 16 ɛam nekki, han amar gaɣ ɛicaɣ. Lḥemdulillah, zɣ ass-a s uskka, ur gis ixṣṣa lxir. Ɣar lmes'ulin lli ttkellfen s ttjil, ttkellfen s lmasayil yaḍna, winna ay ferrḍen ɣ lfennana. Ur tn jjɛen, yaɛni ur tn jjɛen, ur asn skaren ttjjiɛat bac ad zɛmen ula ntni. Acku illa gis rrayes meskin, ɣas ikrah illi, illa gis rrayes ur iṭṭaf walu. Illa gis rrayes ar ka iddewwar meskin, ɣid ɣid lqahwa, xtan xtanna, ar itsmun ar sqens. Yaɛni tacelḥit-nneɣ ur illi, nekkni d mit lli ra yasin rraya n tcelḥit-a bac ad ur yili zud ḍḍuruf-ad ɣ dar rrwayes n tcelḥit. Bac zud ddulat yaḍna, llan lmuɣenniyin waɛraben, llan lmuɣenniyin n Fransa, llan win n Lalman, llan ɣika, llan ɣika. Llant ljemɛiyat, ar asn skaren lḥell, imriḍ rrayes, ɛawnen-t, dars lmuckil, ɛawnen-t, lmasayil, lmuhim, illa lmuɛawana, nekkni icelḥiyen, lemɛawana drus yan mennaw a ɣ illa ssiɛr, walakin yan mennaw, ixṣṣa-tn yan mennaw yaḍna bac a yeggut lemɛawana-ya, ad teggut. Iɣ d nucka ɣila zud kyanit a lustad-nneɣ ɣila, ar ntgga ɣ jib-nk bac ad teftut, ad tjɛet rrayes ɣ ssehra, ɣila d nit tuckit d dari, tgit-n ɣ jib-nk, txellṣt ɣika, txellṣt ɣika, tackit d dari, bac a yi-tjɛet. Hati ixṣṣa-naɣ zud kiya lli ra isker zud lmuḥawalat-a. Ad ɛawen lfennan-ad bac a ibidd f iḍarn-ns. D lfennan-ad iɣ ibidd ntta f iḍarn-ns, ixṣṣa ad ur ittu ɣilli d ikka d ɣilli ɣ d iɣli. Ḥtta ntta ixṣṣa a ig, yaɛni, a issen mani d tekka tmaḍunt, d mani ɣ d idawa, d mani t yaɣen. Maci ar, acku ḥtta llan darnɣ nekkni lbeɛḍ n lfennana, ad ukan ittissan, ad ukan iɣli, ad ukan ɣika, ar ittaw ddruj lli ɣ nn iɣli, ukan ddruj lli ɣ nn iɣli, ntni tamut sul itteggiz, acku ur fell-asn iɛqel. U acku 2000, maci 2000, skreɣ yan ddit ɣ 93. Nniɣ-as lkibr ar ixellu lsas a nna d-imun. Lkibr ar ixellu lsas a nna d-imun, waxxa lberj-ns waxxa ɛlan ar igenwan, rad iḍer, rad sul ilkem akal, acku yaɛni walli iɣlin ittu ɣilli ɣ nn iɣli, ar sul itteggiz, waynna ar d-ittafa ɣilli ɣ iɣli ur sul illa, ifta-yas. Yaɛni, ḥtta nekkni rrwayes, wanna isellan ɣ rrwayes, ula tarraysin, ula inna irakt ɣ ljumhur, nekkni ar nettini ɣaylli illan, ar nteɛbaḍ Sidi Ṛebbi, ur nteɛbaḍ lbacar. Lbacar iga ɣar yan, gis ɣar ṛṛuḥ, zud nekki, zud kiya, zud wan, zud wan. A kinna bnadem giɣ rrayes umarg, ula kinna giɣ rrayes n lwakil, ula kinna giɣ ɣika, ula giɣ ɣika. Yaɛni ttawaḍuɛ ay teggan kulci lmasayil, ɣikelli s a fettunt, bnadem iɣ gis ur ttawaḍuɛ, ula illa gis ssiɛr, ur dark ma d-istinit a lustad-nneɣ, ar isemriḍ zud ɣikan ɣ lɛqel. Ar isemriḍ ɣ lɛqel. Nekkni nga rrwayes, lḥemdulillah, darnɣ ma nettini, neṭṭaf lambunat, neṭṭaf ɣika, neṭṭaf ɣika, walakin ixṣṣa-ɣ nekkni d mit ittɛawan lḥemla-d bac a ilkem ɣilli ira. Tanfult iggran. Tanfult iggran. Ɣmkad as nlkem tigira n usayes n wass-a, taɣelɣalt n tẓuri, nsidef ad neg wid akk susmnin ɣ usayes n wass-a. Ar imalas n d-yuckan d usentel d useddi amaynu, ɣamayt didneɣ ɣ usfeld. Fad ad nagg s tugt n tɣawsiwin ɣ ma iẓlin s lmusalsal-ad amaynu lli mu kan sul nṭfarnt tiwriwin n usulf. Ḥmad n Tama iga gmas n Lḥajj Belɛid. Ɣikelli ad kullu nssen lqist n Lḥajj Belɛid, illa dars gmas iga Ṭaleb. Kiɣ-t-in xedmeɣ d yan umḥḍar-ns, a t-igan d Lḥsen Maci, a t-irḥem Ṛebbi, ɣ tmazirt n Ddar Lbiḍa, iga yan unaẓur lli txeṣṣan s teswisit. S tgira lliɣ immut baba-s, yurri dar ikssa, ɣinna ɣ ilmd lɛwad. Imun ilmmad d rrman Sidi Ḥmad Umusa, ɣakudan immaqqar d yan ssiyid lli as isslmdn rribab. Lmusalsal ad lli dar le titre Aɣbalu, ar isawal f lqissa lḥayat Lḥaj Belɛid. Skren yat tnatamt inaẓuren n usaru-yad lliɣ ssimɣuren, sin gitsen ɣ iga Ḥmad n Tama lli tyussan s ujjafrar d umssufɣ n lmusalsal-ad amaynu Mṣṭafa Acawra. Nmmaɣ a nskr yan lmusalsal ifulkin blimkaniyat lli darnɣ llan, nmmaɣ s ljhd-nnɣ. Lintiqadat labudda mn laṭraf, xkad xkad, mi lintiqad iga ḍaruri ɣ lḥayat, acku ixk ur tntaqd mddn, ur a tlaḥḍt, tqumd ɣir ɣ la sphère-nnk, ɣir ɣ la bulle-nnk, tɣart ixf-nnk, is waḥd ur ka issnni les choses. Nfkkr lima la Ḥmad n Tama d lmuxrij Ḥmad n Tama, acku yaɛni ntta nit iwcɣr bzzaf ɣ darnɣ ɣid. Taɣlaɣalt n tẓuri. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli iẓlin s tawssna tamaziɣt, amzgun, ssinima d umarg. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli ɣ ra nsbrrk inuẓar, nsawl f tugt n tɣawsiwin lli iẓlin s tawssna d tẓuri tamaziɣt. Taɣlaɣalt n tẓuri, almuqqar lli rad tmiggirm kraygat ass n ljamɛa, zɣ tizi tis 9 n ḍyiḍ, d Lḥsn Buferran ɣ Radio Plus.